ha kwrwi tam khe tongnai. O lukurok ano phaising order saijo ribaidi ani bwsano swkama mani bono bo atwi khe swkama na nangnai. O lukurok nana ano help khaidi ani logi phaibaidi. Diding khai phunuk la kulo bong no tisa. Do. Hey, ding khai phunuk are. Ding, ding. Bwsa kwnwi khoroknwi bwthar sikha lukurok, ani bwsa kwnwi bwthar sikha, Rotendro bithi chariwi ang tabuk bwtwi khe soijo khai tongnai. O lukurok norok nakarlai tongbaidi, norok ano sai ano bokhorok phatiri bukha oro, bokhorok phatiriwi ano bo doctor rogo twlangkha. Mokol nosto khaiwi khunjurok ong ong khai Rotendro wngkha mwtwi yasi jora keplai thangkha. Ano bumani gunui. Ekdom akol kwrwi khlaiwi obo bai bwsa khoroknwi bwtharkha, tiyachar athukri kolnwi thepajak. Bwrwi borokno hamjakya hwnwino khoroknwi bwrwi borok bwsa achaimani kaisa puilani bwsa hwnkha wngkha 6 mas. Abono bo haino bwtharwi paikha. Tabuk thangnai sukubaro ek sapta siku obo hwnkha hwnkhe 2 bosor kakha. Babu, babu, ama, ama hwnwi se kok sana rwngwi tongkha. Obono bo haino bithi charwi bwtharkha. Ekdom akol kwrwi ha sakao achaimani, bwsa bwtharmani, obo bwswk o dormo, bwswk papni samung khai tongkha. Deshno seba khainai, borokno se nasigwi jonotarok cholwi tongmani. O omo hai tiyachar, dui tara thepajak, athukri kolnwi thepajak, bwsano bahai khe bwthar rakha. O gothona wngkha Khowai Tulasikok amchaini Bansia parao borok je jaga bithi charwi o cheraino 2 bosorni cheraino bwtharmani a jaga hwnkha Behala barini Gormaio. Hwnkha hwnkhe bini ma bai soyong khoroknwi bwsa bwtharjaknai, bini bohokni achai rinai, bini ma bai ang kok salainai, obo bahai khe wngkha. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song, obo wngkha 6 mas, obono bo haino bwtharkha bupha. Oboni bumung hwnkha khe Junang Debbarma. Hwnkha khe tei kaisa tongo, iko bo chosma khopjak, ekdom waririk, ekdom naithokma. Obo wngkha 2 bosor kakha. Ama babu hwnwi se rwngkha, obono bo haino bithi charwi bwtharmani. Hwnkhe o gothona bahai khe wngkha sai khwrwngdi bai. Aphuru hwnkhe Rotendro chwngno twlang thango. Bo jagani twlang? Wngkha Khowaini twlang thangkha ta, ani buprang saro berai rwna hwnwi. Ani bahanok. Khowaio tongo hai de nwng? Ang Khowaio tongo, ani bwsa okrano aro borti khaijak. Aro bara do tong? Bara no tongo. O Khowaio sabo sabo tong? O Khowaio ang, ani bwsajwk Rotendro. O, nini bwsa khorok bwswk total? Total iko ani bwsa mangnwi. Mangnwi tongma phaising bo iko tabuk masa thwi thangkha ta. O, 2 bosorno bwtharmani? Hwnkha o Rotendroni bwsajwk khai mangnwi wngmani ang bai mangnwi no bo ses khai sikha. O puilani bwsa khe abo bo bai mamani ya ta? Abo khe ani bwsa ta. Rotendro bai tongwi mamani hwnkhe khoroknwi? Mangnwi, bo mangnwi no bwthar sikha, o Rotendro Debbarma, o thapla chaloknaisa, mwsa wathajaknaisa, yong kwlai kisa thwija bato. O sa, ang tabuk sa kwrwi, ani sagori kwrwi hai wng tongo. Tongradi, ta kapkhudi. O Khowaini Rotendro norokno bo jaga twlang nini bwsai ta? Gormaio twlang thango, hindi ni mwnai sang aro berainani. O Gormai khe biyang phaising? Abo khe Behala bari, Behala Gormai ta, ani bahanajwk aro kaijak thango. Nini bahanajwk aro kaijago? Hindi beraina hwnwi twlang thangkha, twlang thangkha. Sabo sabo thang? Rotendro thango, ani bwsa thango, ang chuhani thango, ta ani bwsajwk, chwng tin jona thalaio. O okra khai thangya bo, nogo tuition rok tongo hwn thaliya. Tam bai thang? Bike bai thango, Rotendroni bike kwtal nahajak. Tamo bike bani? Abo tamo bike le ang saimiya. Kwtal na dro? Kwtal, khungsa Khowaio no bike kwmai thangkha, nok sano ton tonma bara o chini aro ta. O Rotendro khe Khowaio norokno bara ton do ta? Bo aro mang bara mang ton toni o. A jaga phai phaio? Aro mang phai phai ta, bono swkang bara naiwi bono aro ton toni kha. Hwnkhe chwngno ano iko thoki mang tong ta, ano nok rok tang ridi, hwnkhe bo nok rok tang riya, o Rotendro. Ani dehano nosto khainani ang abo kisa phano siya. Bo bwsa chwla se nang pho. Bini nokha borba Rotendro ni? Rotendro ni Bina Nazari o. Bina Nazari o. Hwnkhe nono boro ton kuk? Ano Khowai mang bisi toni tugo. A jaga twlangya? Bo bini nok rogo bo twlangya, nogo twlangya mangno chwng iko, 10-15 bosor kana nai tongkha. Nogo twlangya chwngno bo. 10-15 bosor? Bo bai malaimani koi bosor kakha? Bo bai malaimani ang 10-15 bosor no kana wng tongkha. Hai phaisi bini nogo twlangya? Ihi, twlangya. Bini ma babu bai nwng malaiya kho? Ihi, bini ma babu thwi thangbai khe aro. Kwnwi kwnwi kwrwi? Kwnwi ni no kwrwi. Hwnkhe Gultila o aro bihik okra ta, aro khai nok rok khuk rok tang ri baikha. O Gultila o? Gultila o. O bihik okra bai nwng ma tongwi ya? Ihi, ma tongya. Hwnkhe bo yang waisa yang waisa se wng tongo? Hwnkhe Rotendro bai ang o bihik okra bai kok rok khaikha, hwnkhe kok rok salaikhe bo phone busy khi kwlai kwlang thango. Nwng bai kok kaham khe salaiya? O bwrwichwk song, nono chajakya se wng tongo, Mitali nwng tahani call khai khai. O bwrwichwk songno kok ta sadi, ta sadi nwng rok hinwi sao ano. O Rotendro? Kok sariya ta. O TSR ta? TSR ta. Nwng kok ta sadi, o bwrwichwk song nono naising maya wng tongo hinwi. Ati rok hinwi sao, hwnkhe phone rok busy khai kwlang thang ta ani. Khe nwng Rotendro bai khe boro malai tira kaijakha? Ihi, sir, abo khai bo Rotendro o Binanajari o camp bini, hwnkhe song phaio o jaga o, ani dara no swng phaio, ni bahanajwk boro, hinwi hwnkhe ani bahanajwk berai tongo, hinwi hwnkhe bo mama se kwlaio, hwnkhe ba aswk khamphlai ri thani, nahanajwkno ni hinka de, nahanajwkno kaina bagwi chwng borok naitukjwk ani chamai bai kainani rang. Nono bahai khe sini phaikha sa? Gana bwla nok gana gana, Rotendro nok bai ani nok twi bar khaino malalai tongo. O para da? Ma bini para da o jaga? O Rotendro ni? Iko Binanajari o ta bini khai. O, obo bai gana si ta? Bini khe Binanajari, nini khe? Chiri khokani. Bansiya. Bansiya ta. O, hwnkhe nini sombonde sai se man ta? Bo ani sombonde jotono sai mano, o Rotendro sao. Ani chamai bai kainani, borok kainani, ani bihik ri chum thak bai kha. Ang nwng bai no kaijaknani sara jibon tongnani hinwi sao Rotendro. Aphuru? Aphuru. Bo wngkha phaimani khe tamo hinwi phai? Aphuru khe ano kainani kubuni chwla bai hinwi phaio. Ang nwng bai kaijaknani hinwi phaiya ta? Ihi. Bo saya ta bini chamai bai kaina hinwi phai, twi phai ta ano. Hwnkhe alo khai de nangma rang puisa ang mang ri charwngnai nono nwng nini chwraino khwaio toni di hinwi sao Rotendro. Hwnkhe ai toni kha. Toni kha hwnkhe ani bihik bo ri chum thak thang bai kha, bwrwichwk, ang bwrwichwkno hasa hamjakya. O boni bihik okra? Aboni bumung khe tamo? Abo khe Noyontri Debbarma. Noyontri Debbarma, no ama hinwi sao ta? Noyontri Debbarma. Ang ani baba song rang 10,000 twlang chai kha, o Rotendro ni, nokho bwrwichwkni thani rang 10,000 bupha song twi cha phai phu. Bo training ri tong sinai Rotendro. Hwnkhe iko amtwi rok hinwi o Rotendro sa ta. Hwnkhe nwng Rotendro bai malai kok salai khe, hwnkhe nwng bono nana nwng gosi kha phro? Ang gosi maya, ang gosiya hinwi sakha sir, ang abo wng maya nini bihik bwsa gana, hwnkhe masa ma kaijaknai, hwnkhe ano pistol se twi phaikha, pistol twiwi se. Pistol twi phaikha? Pistol twiwi se ano oro khakla bwswng tong phaikha, nwng masa ma kaijaknai ang bai. Nwng khe tis gosiya ta? Ihi, ang gosiya kho sir, ang to, kwpal hamya jaba, swkango bwsai thwijak ba. Nini bwsai khe thwi thangmani da? Thwi thango sir. Bo hai khe thwi? Abo hwnkhe emango, emang korowi thwio. Bwswk bosor wngkha? Abo khai 15 bosor wngkhna. Hwnkhe 15 bosor ni pore o nini bwsai thwipaiwi o Rotendro koi bosor ni pore phai nwng bai malai phai? O Rotendro khai o ani bwsai thwipai 5 bosor ni pore phaikha ta. O, nono bwsai kwrwi sai mankha ta? Bwsai kwrwi hinwi sawi ko ano kaina rok hinwi kok sur paio. Yang o Rotendro kaijakna bagwi se bo atwi plan no har tongo. Hwnkhe nono pura pistol surkha? Pistol suwi twi phaio. Bo ano sunani, nwng ano hamjakya khe ang mo bai se sui kwlangnai, borok bwthar phano ko tangya sao. Aswk soitan? Aswk soitan khe sao sa. Khe nwng kiri twtwi se ma gosikha? Kiri twtwi ang ma hamjakha ta bono. Hwnkhe hamjagwi? Hamjagwi iko bono ano mathiya rok kanwi ribaikha mondiro twlangwi. O mondiro kaijak? Kali mondiro. Biyang abo? Twlangwi, au Khowai no. Abo kebo no bo khobor riya bo. Aro no mathiya simi kanwi sundor rok phuliwi ri rikha. Abo pore khe a tonglai. Kebo no mairok chariya ka non kalbar? Chariya, chariya, sir. Hwnkhe pujari hwnkhe kuno norok no sundor rok phulkha. Nok kwnwi simi no? Aro kebo se kwrwi? Kebo kwrwi. Ma hai khe kaijak mano hai da? Ate khe kaijak mano hwn sao. Buita bo ate khe tongbaio. Baksa chakir gwnang se hai khe kaijago. Kebo no mangso phonso bo chariya? Chariya bo. A phonso bo chariya? Chariya. No kaijak mani? Chariya sir. No kwnwi no? Chwng kwnwi no. Tei logi se borok twlangya? Twlangya. Bini logi twi di hima bo twiya. Hwnkhe ang twlangano hima bo abo bo twlangna gosiya. Asa haijat si? Hwnkhe ang sakha, "Mwtwi khe tongwi le bahai sanai, court marriage rok khaiwi paiyano chwng." Abo court marriage bo khaina gosiya. Wngko olo khaiyano, o bwrwichwk bini kumui bai court marriage khai phu. Court marriage ta? Hwnkhe bo nwng bai bo court marriage khaijakna soya ta? Soya, aborok khai. Nwng khe tangwi court marriage khaijaknai? Ang khai bo aro ano kak rikha hwnkhe ani bai Pulsar bai Khowai ni thangkha? Khowai ni thangkha. Bo jaga thanglaikha? Abo Khowai o thangkha, ani bahanajwk song nogo thangkha. Hwnkhe ani koita o thang? Abo chwng 2ta rogo thangkha na. Hwnkhe 2ta rogo thangkha, hwnkhe 3ta rogo hwnkhe chwng bo tok bukur twlangmano phuilaikha. Tam bagwi thang nini bahanajwk naro? Beraina hinwi twlango, bwsa bwthana hinwi twlango. Sabo beraina hinwi sa? Nwng da sa, nini chwla da sa? Ang saimanya sir, bo se Rotendro hindi berainani hinwi twlang thango. Nono sai twlang kha ta? Hwnkhe norok khoroktham thangkha? Aro thangwi tamo wngkha? Aro thangwi thanglaikha, thangkha hwnkhe chalaikha. Thangkha no mami moya na? Songlaikha, ang khai tok bukur phui tongo, thapa o bongno aro phutunga bai. Sup sup. Tam tamo song adino? Aphuru tok bukur. Tok bukur kaisa? Hwnkhe tei mangso bai tok bukur. Mangso khe tamo wak bahan da? Tok bahan. Tok abo bahan, tei? Rotendro ni pai twlango. Tei tamo? Tai kutam kwrwi. Gudok chakhwi rok kwrwi? Hwnkhe mwnaisong gangla bwtwi khaimani abo diboro abo bo chalaikha. Sabo tong a jaga? Ani buwai tongo, ani bahanajwk tongo. Hwnkhe nini bahanajwk bumung khe tamo? Sarada Debbarma. Bwsa khorok bwswk bokha? Masa no bini. Nini buwai bumung khe tamo? Abo khai bui haino eko Ensel, Ensel Khampra hinwi hinlai ta bongor mai o khai. Oh, hwnkhe nini bahanajwkni bwsa khoroknwi. Hwnkhe masa se. Masa. Chwla bwsa to. Hwnkhe nok khoroktham. Hwnkhe total koijon wngkha? Chwng char jona ta jotoi. Ani bo bwsa masa o thwinai. Hwnkhe norok to aro khoroktham. Tin, char, pas, soi jona ta. Aro bwsa khoroksa wngkha. Soi jona o nogo ta na? Ang bo yong bwsano kutam phano chari maya kho. Ang wngkho chakum pai rigena Mitali norok tonglai gari do hwnwi kwlango. Hwnkhe ani bwsa thanani mok tongo. Ani bwsa thangya mok tongo. Ang aphuru bupha bai thana muchung wng tongkha. Thana muchung jaya sori komo hai. Bokha tamo hwnwi sai dalangnai? Chakum pai charinani, kwtwi rok pai rinani hinwi twlang thango ro. Koita bo? 5ta baji tongkha aphuru sir. Aphuru khe nono mai mui rok mam paikha? Ang song tongo. Moya kho? Aswk song maya kho. Golo twlang thangkha. Hwnkhe o tamse le tongkha mwnai, norok. Sab sabo thangkha bo? Rotendro. Nini ani bwsajwk. Rotendro. Tai? Borok kwtham thanglaikha ta. Tai khoroksa khe sabo? Tai khoroksa khe kwlwi bwsa, ani bwsa, bwsajwkno bam twlango Rotendro. O nini buwaini, nini bahanajwk bwsa masa? Bwsla no twlang thangkha ta. Wngko chakum pai rinani hindi yong bwsa hinwi twlang thango. Bo jaga twlang? Dugano, bongni gorom mai dugano. O dugano swk bai bwswk rok chal? Mo bai tabuk para swk rok wngano, eko mo bai o sumul swk rok wngano ta, chinmo. Himwi da thang, bike bai da thang? Himwi thanglaio. Hwnkhe bongno abo kisa kotor wng tongo do, bagan rok tongo, yang bo bagan, yang bo bagan. Hwnkhe aro kisa wa bwlwng tongo. Hwnkhe yongno khai o Rotendro bo swkang bari se bwkha chongjak bo rang 100 taka. Rang 100 taka yaphari rohorkha. Sabono rohorkha? Wngko ani bahanajwkni bwslano rang 100 taka. Pai naidi yong thani chakum hinwi asani khai o yong se phaiya kho. Phungchaino wngko bithi charwi tonikha o Rotendro, ani bwsajwkno ta. Nwng khe bo bithi charwi tonkha hinwi bai khe saimankha? Ang saimanya, ang abo ani yong sao, hwnkhe. O, nini yong nukha? Bo bithi charwi tonmani? Hwnkhe bo tamo charwikha sa bo? Bo abo o bithi tuya sini no chakum chakha age bo ati khe chariya, bithi simi no bo bukhugo, o cheraini bukhugo lukhlaikha. Lukhlaikha. O dogano no? Aro borok nuknai kwrwi da? Nuknai kwrwi, koton kisa wa, wa. O dogani phai lama o ta? Olo khe ani yong, wngko lemu pani paito phuru khai nukha. O yong kwkhwi tamo tongkhala, khwa khwang tongkha yong, mo tang tongkhala yong hinwi. Bo aro charwi tonkha ta? Aro se charwi tonkha, kutang o yong thanda tugari hinwi sorokni twi rokno se bukhuk rok sui tong si pho Rotendro de kolomani bithi. O boni bwsano? Aphuru watwi bo phaijak bwla, hwnkhe twi rok sorokni twi sitra rokno sar tongkha. Hwnkhe thangkha de, ang bo tangwi cherai twlang thangma bo tak jora phaiya kho bupha hinwi ang ani bahanajwk buaino ri rohorkha ta, ani bahanajwk bai buaino. Olo khe borok kap phaio. O sa, sa, o bai, chini bwsa kwrwi kha, o bai nini bwsajwk kwrwi kha, Rotendro wngko bithi charwi rikha, bupha bithi charwi rikha, hwnphuru khe ang tongmaliya. O sajwk, chini sajwk, ang bwkhwnai sajwk kap kha, o sa, ang bamani samya, ani bwkhwnai kok masa hamya. Kun lem tem nangya na? Bo aswk, o sir, borok aswk bo hamjak, ang ani bwsano ano kwlangwi, ang bikha phano bis jani kamo. Baya tei khaikha. O sir, ang tak tamo khai tongnani ani bwsano ang. O mwtai rok, o mwtai rok, o mwtai rok, bwsa mangnwi nosto khai chimikha, ang barono bwkhwnai saijak kapkha, ano kwtang twlangya mwtai rok hwnwi ang. O kwpalno bumui ang kapkha, aphuru khe ang Rotendroni o dikhe yago bag rok khaui kamchwlwi mwtwi chikhak chikhak Rotendroni gonji chum. O bithi kati nukha? O bithi khe ang abo saisi maliya sir. Tam bithi charwkhna? Abo bithi kai o urini bithi bo. Bokha o bithi boro mankha? Chepri o duita khe mili chari o ani bwsano. Already bag o dai tubu o? Already pai bag o dai tu ang saimaya. Hingke bono Sprite bai bo khani direct bithi khandi khana ta? Direct bithi chani o. Hai paisa bo gosi ang tongo na? O bwsano bui kebo buini yakni manwi chaya bo mutwi tongo. Bukhuk chikhagwi chani khana oina oina khai. O bwsa sa si onjai khe char khana ta chikhagwi na? Bukhuk chikhak chari. O sa mangnwi na agi bo ati kheno chikhak chari khana ang saimaya. Agini bwsa khe bomai khe thwi? O swkangni bwsa first bo bai malai mamani o bwsa abo okora ta. Abo bumung tamo? Abo Junang Debbarma. Abo thwikha? Rotendro no bumung pharo Junang ti Junang hwnwi. Aboni phuru bo ang khi suna nangya, swtwi suna nangya, bo mang Rotendro mang suo. Jogote tor phaigano bwthar suo, ani bwkhano swbai suo, Rotendro thapla chanani se yong kwlainai sa. Abo kha paikha thwi puilani? Sa, aphuru bo atwi no ani bahno jwksang berai ri naio. Ang khe mwtai. Sem, sem. Mwtai rok da nang hwnwi. Tahan thangjakha, hwnwi rogo se tongo ang, o bwsano. Hwnkhe khuktwi phena phena phaio. Obo khe puilani bwsa do obo? Puilani. Hwnkhe aro doctor o twi kha chwng, Rajesh doctor ni aro twi phaio. Ambo khuktwi phena phaio? Hwnkhe doctor sao, wngko mocharaino nwng bahai mwtwi khaikha hwnwi bupha hinjakha aphuru kha. Hwnkhe ang to doctor ano saliya, bwkha bayano hwnwi. Hwnkhe olo khai, Khowai o twi phaikheno se, berai rikheno se, thwi thangkha hwn sasongkha. Aphuru bo ang bwkhanai sachi kapkha, o sasongno sachi ang bohok kichik bao hwnwi. Abo koi bosor kakha? Abo 5 bosor o kakhana. 5 bosor pore tabo obo bwthar kota na? 5 bosor ni pore iko mo bwsa bwrwi phano chwla phano khaiya no hwn sao Rotendro. O bwsa torwi tongphuru bo, o 2 bosor wng tongphuru, abo 5-6 mas wng tongphuru o, bo o bwsa rokno maya da khai? Maya khai chungo, khi rok. Twi rok paisa rwo? Khi rok suo. Rotendro? Nangya, Rotendro mang khi suo. Hotak saka bo tam bai bwtharkha? Sido abo khe sai male ang. Tam bo kisa kobor da? Bo kisa kobor no wngna sir. Na swkal rok kohopjak? Sido ang bono saka, nwng ani mo bwsano bithi charo Rotendro, ang nini bagwi case rinai hwnwi. Ate case rok ta sadi. Puilani? Nini rang bwswk tong ba hwnwi sao Rotendro. Ang bo case rang bai paisano nwng ano, ang chakri khainai no nwng paino, nwng hai bigra bwsa twtwi, kwrwi bwsa twtwi. Nong jat, nong jat koijana atwi wngkok kha, rang puisa gwnang tong, amtwi rok se hwnwi sao. Bini chakri ni power se phunugo? Power phunugo. Bini hamjakma maya mamta tis kwrwi ta? Kwrwi, kwrwi sir, abo kwrwi. Nono sansi hamjakmani singya ta na? Ang bai khe. Haino bini tongthok si. Tongthok thuna simi si bo ang bai saka sajak twi. O thapla chalangnai sa o Rotendro ni yakno jura jura khe se ang tan sunam tabuk. Aswk ani bwkha wngo. Ang bamani bohok chuma se 6 mas, 9 mas tongwi ang bwswk kosto khe bamani bwsa. Aphuru khe bithi rok thik moto ti chari sa bohogo bwsa tongphuru. Chari o aphuru. Doctor odo nairi tong. Doctor rok phunugo ano twlango sonography rok khairi rwo. Nini bwsai nono Rotendro rang rok kho tiro chalok sa. Rang rok khe chariya khe wngya, sir, rang. Mane rang rok chalogwi tongo. Rang rok. Kuno obab khaiya. O chathani rok khe obab khaiya. Chathani rok. Bwsa khe bo tang khe aswk, omo hai khe hotor hotor bwthar. Bo bwrwi bwsa hamjakya po, bo sompot bangna nangano. Bwswk sompot tongsa bini? Kwrwi bini sompot kutam phano kwrwi, yango bo bagan rok phalsi baikha. Bini sompot kwrwi, bo chakri rang baino dabri tongo. Abo baino bo dab rok tong ta ano. Nwng jaga kwrwi, jumi kwrwi, ano bike paimani, bike kwmamani bike pai ridi rok hwnwi satrungo, ati rok hwnwi satrungo Rotendro. Nwng ano tam manwi rikha, amtwi rok hwnwi sa. O sa, o sano adino ang thai ang thwi glak kamo. Thai bo tongmaya bo hiji hindi, hiji hindi, bo se bwsano bwkhanai rok khalwi tiya. Nijin chwla ba. Nijin loge ba ma thanai bwle. Bisas khaiwi, pura bisas khaijak tong ta. Bo kha dino chuwak nwngwi da phai, chuwak nwngjak da? Chuwak nwngjakya bo. Kwkrwk se? Kwkrwk se. Abo hakhe bwtharwi mano bwsano? No se nwng laiya kho. O chuwak no chwng bisi no se nwngya kho. Ekdom chom drop si kho, bo no se nwngya kho. Phungsaini ani bwsano bamwi dukan twlang thangkha. O, chuwak nwngya swkang se boi pai ri rigra kha. Chuwak nwngya sini no o kwlwini khuktwi phena phena phai tongkha. Hwnkhe ah jaga no ang Rotendro no chwla mang nwi sik tongkha, ang bwthar narwkha mo. Ano mang se o bwrwi rok bo rom laio. Bini kharkha se bo? Bo aphuru khe ano ang bai bulaikha, bulaikha, hwnkhe bong mwnaisong nokhla no kadulwi tanglaikha. Ang bo thwiphano thwitwi bwsa bai baksa phano ang thwitwi hwnwi ang bo bono yak tisakha. Ati tisai paiya mokolo thapra ano nwng nukha bithi charimani hwnwi mokolo khobwi thapra. Mokolo oro bui kwlang thangkha? Oro bui kwlang thangkha. Tansi bo mokol hamya khai. Bo bwsa bwthar si tau si bu tongkho. Mokol buthai kwlang thangkha. Bo bai ang bwtwi khe bike kai phaikha behela jora ang khasi siliya sir. Aphuru. O bithi char pai da? Sabai bike kai phai kha. Ang Rotendra bai kai phai kha ta, ano kari rok. Bo bai bolai se to se. Jwk no behela twi phai kha, swkang bariya. Doctor o? Doctor o twi phai kha. Borok ani bahana jwk song bwsano doctor o twi phai lai kha, hwnkhe asani khe ang Rotendra no bui da mano hwnwi buna nai kha. Hwnkhe acid naitokma bai bini bukhugo lukhlaina hwnwi abo acid bo maliya. Ang saichung si hwnkhe ani joto se bahana jwk buai song joto se baireo kwlwino twi hai kha hwnkhe doctor ang aswk samani bokhorok chamaliya ta. Yak bono adino se ang bwtha narwkna hwn tongmani o bwsa bai baksa. O thapla chalangnai sa. O sir ahai lum tong. Aron GB thangkha. O GB o phaikha, GB o phaikha hwnkhe GB twi phai wngko khwaino hoite. Twi phaikha GB o wngko refer khai rohorkha. Refer ri rohorkha. Refer ri rohorkha hwnkhe doctor sao lama o no kha mokol nasigo. O bwsa. Ano nasigo. Thwiya ko na? Thwiya ko aphuru khai. Mane kher kher wng tong ta khuk twi phena phai phai. Kher kher wng tongo. O sa hwnkhe ang o bini kwlwini bukhukni khe bithi kusubwi ang kha thu thu khe khibo. Kusu kusu khibi kha ta, kwkha kwkha wng na? Kwkha. Soi bithi ta. Kwkha kwkha phaio. O sa, o sa, thwiya no hwnwi ang abono bukhuk bisingni bithi, bohokni bihik bithino naharwi ang khibo. Bwsani maya bai ta. Ang aswk khe ang tongmaya ani sa, ani sa. O mwtai rok, ang bono thwi khe sakhamu, ani bwsa, ano bwthar khe sakhamu, ani bwsa bono banchi ri khe sakhamu. Bwsa mangnwini nadi khai sibaio bo ang bai. O saja, saja, boro tongnani sa, sa. O sa, ang anchi koborok tongo sir. Aphuru bo ang saka o GB o bwsa phuru Rotendra, aphuru bo ang saka. O phaibai gari lukurok, ani bwsai, ani bwsa bwthar sika ang tam kai tongnani hwnwi. Ah jagani de rugi twi phainai, sori hamya twi phainai rok rom bulai kha ta, bahai. Aphuru se bo bujak na aro? Aphuru se bujago, ang pasi paiya bono, ang. Bwrwi borok la bai chalan paina bo na? Ang mwtwi khe thaprani rima se, ani yak rom bui, aro se yak mothor sikamo bui, bui ang kai, ani yak. Bo se aro tei soitan tong kho. Abo se bo sao, ang kaisa Joy Guru khainai, ang atwi nwngkho samung tangya, pap kam tangya hwn sao. Aro hai sai tong kho. Gosi riya, gosi ya, aro bujak bo gosi ya. Hwnkhe bui tong maya wngkhe bo tang thokai sa, baire tikhlai di, tikhlai di hinwi o aina rokno swbai lai kha ta, abo nwng public borokno tei samli maliya. Hwnkhe aphuru khe kha nangjak bai kha ta. Aboro bwkha nangjak bai, abono sere o nokno swbai se lai kha public borok rok, Rotendra no tikhlai di hinwi. Aro do huijak tong bo? Aro no huijak tong kha, aro. O police rok duty rwmani. O police rok bono bisingo dawi swngwi buma bo gochiya. Olo khai bwkha khariya norokno aro pan pan thang tong kha na? Aro mang thang tong kha bo, aro habwi bono achugwi bui kok abono kolwi swngmani bo saliya. Sana se naiya. Sikok rok sa sa ba, sikok rok jibon saya. Gosiya ta? Gosiya. Thwi phai thang mano. Tai se o bithi chari kwlang bai se ano sahar o kormo norok boro hap norok GB phai kha hamla. Kormo kormo ta ani bwsa, ani bwsa se tikhlai ri phai de ano ni ang saka. O sa, o sa rangchak nang tei boro mansinani. O sa, sa, o ma, ang khika hwnkhe latrine bising hap thango, ano khima jaga, mani huma jaga khap galani. 2 bosor bo kom ya ble, aswk maya mamata ha. Wngkha khaisigwi, o bwsa. Bo hamjai kha teibo cherai tam bwthar ya, mane asai ansam bwthar ma. O absa kwlwi o phano bwthar sika, abo to sa maya nangla khamo, ani bwsano. Ang tak tam gai tongnani bwsa kwrwi, o lukurok ani bwsa twi rwbai di. O sa. Tamoni bwthar hwnwi sasa bo? Bwrwi bwsa hamjakya phu bo. Amo hai mang sao? Bwrwi bwsa bo naisik se maya phu. Bwrwi bwsa nini nwng bwrwi si banai bwrwi. Nono ang asa hamjakya, ani chwla se nango hwn sao. Hwnkhe bo si pal khai lasa chwla achai ri maya. Abono bo, hwnkhe bwsa kha bini bwsa hinto sa. Bini bwsano sir, bini bade tai sabo tong. Bo si ani bwsa ya rok tito sa. Ani bwsa ya rok hwnwi sa bo bui swngmani ah jaga o sir chwng swngmani. Ma ani bwsa ya ang bai malai maya rok hwn sa. Mane nwng bui bai mamani? Ate rok hwn sa. Oro thindro bai thui mamani ya ta. Ate rok hwnwi sa hwn ta. Hwnkhe nwng buini bwsano tang ate khe bwthana nang hwnwi swngmani. Sikok rok go gosi ba, sikok jibon gosi ya. O Hari amang sao ta. O bara o bo malik rok ni phone number talang thango. O bara o ta. Hwnkhe bini nogo de kunu chwla phaikha hwnkhe ano sahati hinwi sao. Ke chwla ke borok phai miya se naro. Hwnkhe buisi naro Debbarma rok tongnai rok to sotoko. Rotendro phaikhe age swkang bo bwsa bwtharjak. Tabo bo bwthar chungnai. Abono sudi borok bo maya nangjak bai ano. Bihi mo cherai no bo hamya hamya hinwi sao. Mo cherai onek se kaham hinwi salaio, wansa toksa dotosa. Chwngno hamjago ani bwsa. Bwsa aro se. Ani chwng nogo bo tuna naiya. O sa, o sa. Tabuk nwng tamo nai? Rothindro no sara jibon. Phasi bo da naio. Nwng bo bai tai nukhung khaliya. Ang phasi bo da nai, ani bwsa swkama mani bono batike swkama sina muchung ang. Bono case tas ri rikha na? Rikha sir. Tei bo bai tongliya? Ang tei bo bai tongliya, ano bwtharnai. Boni bwrwi okra kha twi phaisa. Agi phaikha bara bo. O gothona jora siti. O phaiya, phairakya. Je gothona wngwi nwng bai malai phaiya. He malai phaiya kok sir. Phada phaina saimiya abo to. Aboni khe bwsa ma bwsa? Bwsa masa aboni bo Khusbrani Debbarma abo. Abono khe tam bwtharya sa? Abono khe tang bwthaiya saimiya. Abo Rothindro bai mamani. Abo Rothindro bai mamani. O bwsa bini Khusbrani achai phuru bo ayang wngko Kanchanpuro se thang tongwi phu. Bo hamjakya phu bwsa bwrwi amtwi hinwi sao sidu. Ga bo saichung se ma pusi kha ta. Bo o bwrwi se bo saichung no bwsa pusi jakha ta ono intiri bo. Iko ang hai kheno ma pusi khna ta. Bo hasa hamjakya bwrwi bwsa hinwi bono sao abo. O Rotendro mang sai khna ri ta. O thapla chalaknai sa, mwsa o thajaknai sa, bongo se tilo holaknai sa. Bini yakno ang waisano jura jura khai mwtwi khe tansui berai rina muchungo. O yak bai bahai nijini bwsano bai tikhlaimani no bo bahai tike bithi chari man, bono ba tikeno charina muchungo. O lukurok ano saijo khai pai bai di. Rotendro no phaisi order de swkaina nango ang. Osa, ani bung tama? Ani mung khe Mitali Debbarma. Hwnkhe takhuk tai bukhuk song Mitali Debbarma, bo bwsa khoroknwi total bakha o Rothindro bai bwsa khoroknwi no bwtharkha. Obo khe puilani bwsa, obo hwnkha khe second ni bwsa. Kaisa hwnkha khe 6 mas, kaisa hwnkha khe 2 bosor. Phiyaba bwsa achai tongphuru o bwsano maya khaio ako. Hotak hotak abo tamo mirika beram manjak hai, bwsano hai khe bwthar. Obo bwsa bwtharnai jat borok da belai uanama singsa mangpili o kothoma o tiyasar ni tongmung rok. Tamoni hinkhe ha saka o mwtai rok je rohormani abo chwla da bwrwi da, abo ba je mwtai rok rohormani abono bwsa, bwsa do bwsano chwla bo bwrwi bo jesano phano accept khai nanani dorkar. Tamoni hinkhe bwrwi si o hano tabo chini India tabo president bwrwi si. Abono karwi bo haino bwrwini obodan kwbangma, bwrwi bai chwlani kunu pathai kwrwi takhuk tai bukhuk song. O Rothindro bura khai thwinani jorao twi ma nwngya, mai ma chaya wngphuru o bwsa bwrwini bono mai chariyano. Boni future tamo, tamo tongsinai tabuk. Aswk omo hai pap, o dormo, bwsa bwtharmani obo hayungo kunu kokthai kwrwikha, bono bo bai saja rinai. Tabuk naimwthang, tiyachar khai tongnai khoroksa borok, officer borok se hai. Obo tamo hwnwi sasinai takhuk tai bukhuk song, belai uanama singsa mangpili. Nai tongdi Jora News. Tamoni hwnkhe chwng tini borokni kami phaikha je gothona wngmani jaga, bo jaga borok thangkha, borok thangkha, abo chwng ayang side o mankha hwnkhe jora mankha hwnkhe ayang phunukgano, ayang bahaino interview nawano bini mwnai song bai. Hwnkhe nai tongdi, tini bagwi chwngno tei kunu kok da tongkha nini, tei kunu saklainai de tongkha? Ang bono phaisi order rina muchungo sir, lukurokno ang koyo, ano saijo khaibai de. Nwng bono ekdom bwthar sogwi rina muchungkha? Bwthar sogwi sina muchungo. Bwsa khoroknwi bwtharkha ba? Ang bini bohogo, bini bukhugo ang waisa baino AC lukhlaiwi waisa chari rohorna muchungo, o bwsa de je domso ya tei hiken charina muchungo ang Rotendro no aswk tong ani sori o. Obo tamo borok munsi obo rang bo rohoi chubai tongo. Bwsano bo maya mamta khai chip kwtwi joto rwi charwi tongo. Atom atom hwnkhe bithi char chari bwthar obo bomo hai borok, obo bomo hai borok obo. Bo ta bo munusu ya, bo munusu hwnwi achai maya Rotendro. San thangkha munusu hai bo ta maya bo khai tongma ba. Bo phaikhe bo bambu. O sajwkma, sajwkma, o haplo, haikhe bo maya khaio. Haikhe bo ani swkang simi da maya khai bini. O maya khaijak tini bwtharwi bo rwo. Khirok suo, phaikhe bono bo suo, agi okra no bo thwinai no bwtharma bo ati khe no bo maya khaio. Chari o, khani o, chari thani khe kuno obab. Bini thani tamo kuno rugi rok do tong, mentality kuno. Saimiya sir abo toro tong. Atka atka khe bo ati haino wng tongo. Drugs chanai rok hai kobor wng tongo. Age drugs chajak rok da? Sido sir abo le saimiya. Ta phano bo ati hai atka atka khe brain bini nosto wng thang. Atka atka si mwtai kolopjak na, mwtai hamya bo. Mwtai hamya kolopjak haino bo. Osochi bo o Joy Guru no mani tongo. Bo Joy Guru mani mani o bono pap bangmani gunui bo o GB bo manjakna kwlaio. O Rothindro Tiyachar bwsa khoroknwi bwtharnai no. Nwng bo mai borok hai ma tongjak bo mirka rugi manjak na soni mwtai dosa kolopjak na. Abo kobor suluk da mental da tamo bo hai khe bwsa bwtwi no maya khaio hai khe bwsa khoroknwi bwtharo atom atom bomo hai. Nwng bomo hai khe uansuk bono? Abo kuno mental boya, mirga boya, kuno boya sir, abo bini tongmung batpar, soitan, chalak, o duniani batpar, ha sakani bo pura soitan. Bono bwthar sima khe chao. Ani buprangjakni bagwi ang bo onek kha khamjak, dukho nangjak, ani biyong sano nugwi ang bo sini ani bwkha bo sano sano kham tongo. Obo nini biyong sai sina thwinai? Biyong sano ani nijor ani apon biyong sano. Nwng sai se ma bam khna ta age? Ma bam kha sir, ang phaikhe bo ang bai mang bamjak tongo. Ang bono bamwi ma berai. Bo kono drugs chajak ya, siya bo wngya, bo jotoni soitan si ta na? Soitan, jotono hachwkni batpar soitan chalak bo. Bono bwthar sima khe chao. Bo bachi phaikhe onyo bwrwi si, tei se nawi hai si wngnai ta na? Saimaya bini tongmung. Abono chini bwrwi rok bo hojak khe tongna nango, tei hai borok rok bai hinkhe. O chakri tongma ba bini power phunugwi, rang power phunugwi bwrwi rok lob khai hai khe tongkha ta bo. Abo kunu saimaya chwng. Bini tongmung batpar no chwng kunu uansukmaya atwi wngano hwnwi. Bui jara siya wngkha omo haino wngnai ta na? Wngnai ta. O soitan bo pura batpar, o hasakani batpar. Bo ani buprangjakno hai se saka saka tongo. Naidi norok bo jotono nukbai khana, lukurok bo jotono nukbai khana, bini soitan chalak bo, bo sini se bithi khai tonijak pho. O bithi no bo khai tongmani bini bihik bo uansukmaya, kebo bono uansukmaya. Bo bwtharno bo sakang bareno bo bono uansuk tongjak bwtharna hwnwi. Omo hai nwng waisa bo achaima nukya kho na? Nukya kho, o saka bo hai batpar. Khe bo khwnaya kho, nubo nukya kho. O bwthar ya phuru malai phuru wngkha nwng bai kok kaham khe sai tongnai chana bona. Sata kaham khe no sao. Kaham nwng khana haino tong ta. Kaham ni tong ta bini. Haya khe ba ulo atom atom se bwtha bwtharwi rwo. Uansukya ta bini tongmung mo hai wngano hwnwi bono sa uansuk tong ba. Nwng omo hai borokno tamo khaina muchung, tamo sajakna muchung? Atwi hai borokno ba kwthang toniya tongma khe bwtharwi se ma khe se chao. Bono. Bwthar mankha chao. Bwthar mankha chao. Atwi hai borok rokno. Bo tai giyan phaiglak da? Haiya bini giyan twi nang sine bono o jaga no bwtharwi. Bo o jaga no bwthar sima khe se chao. Bono bini tongmung no nukha hwnkhe onek borok bo swrwng bai nai. Lukurok. Atwi hai no wng bai nai. Bono phiyokha hwnkhe bui bo swrwng bai nai. Bo le yok bwla. Chwng bo yok nai mo hai khai khe chwng bo teisa nogo sokpai phinai hinwi bui bo uansuk bai nai, bui bo tei swrwngna bai nai bini tongmung no. Bono bwthar sima khe chao, o jaga ni phiyok ya bono, o jaga no tonima khai chao. Saja kwrak rwna nang. Saja kwrak. O jaga no bono tai phiyok ya, o jaga no thwitok, o jaga no hamtok, o twi kheno tonina chao bono. Rothindro bai tongo je achaimani bwsai se bo bwthar ta na? Maknwi no bwthar si bai kha, sir. Bo bai achai no kha bwthar ya? Ihi, bwthar ya. Abono kha maya da khai, nini bwsa no? Maya khayo. Agini bwsa no? Khayo, khai phano iko dam rok sim rok ta. Nini, bini bwsa, bini bwrwi okra bai nwng malaijak da? I, malaijak. Bo kha nono twi jolijak? Oh, malaijak ya, kolok khaijak, kolok khai. Twi do joli? Jolijak liya pu, age de joli na joli ga ta khai joli liya hin sabo. Bo do dagi bwtharwi khana? Saimaliya, bihik chokno sai bwtharwi kha. O nini bwsa thwinani jora tamo rohor bo? Chuak songwi rohor de, chuak twngnwi, ani bagwi, o bihik okra. Bwsa, bihik okra? I, chuak twngnwi songwi, Mitali nok guriani chuak khani di hini song rohor pu. O sa. Bihik okra rohor na? I, o chuago tamo bis rijak da, tamo rijak da wngkha, montro rijak da wngkha, bwsaino bwtharina bagwi atwi khai de rohorkha o bihik ba. O bihik okra boro tong? Abo khe Gultila bo tongo, Gultila bo bini nok. Obo o Rothindro no mentality do kharap hwnsinai, America rogi manjak do hwnsinai. Burasa kolop, burasa kolopjak do hwnsinai. Hai khe bo maya khai tongo, rang rwi tongo, joto rwi tongo, atum atum si bwsa bwtharo hwnkha kha. Obo tamoni sasinai na bini o chakri ni power bai da borok munsuno aswk omo khe khela thwngwi tong, kebono kiri liya. Obo norokno kisa comment khai sandi, norok Rothindro no tam o gothona bai tamo hwnwi sasinai. Hingkhe tini bagwi chwngno jotono hambai, jotono khulumkha. Khapangni takhuk tai bukhuk song tabuk rabat kainani jora. O rabat tabuk watwi season wngkha. First step da nanai, second step da nanai, nandi pura rabat kahama ani sak kusung sa wng tongkha. Obo char step. O jaga hwnkha khe Bagma area, Tripura hasteni jotoni rabat bwtwi phainai jat, rabat kaham, rabat quality, omo hai manani hwnkha khe Bagma amchaino. O jagao lakh lakh, hajar hajar charani bagwi kuno obab kwrwi, nai nai di, ekdom kahama, ekdom nahandi, ekdom bwlai rok bwswk quality ni nahandi, ekdom kwkhrangma, ekdom kahama rabat. Ani ungkulogo nukho na ekdom kwbangma rabat. Norok taklai je rabat kainai hinwi uansuknai rok, O phone number o kwrwngdi, norokni nogono jaga phai rubber ri phaijaknai. Rubber ni dam bo haino buini aroni slai, yang kokduk twi norok tongmung kwrwngwi nakha hwnkhe rubber ni dam bo haino kom khlai manai. Hwnkhe khe bak mankha to tei sana nangliya, rubber bomo hai khe bwtwi ri, dud bwswk ri, hwnkhe tempra tempra, thoira thoira, amo hai rubber kaimani se quality gwnang rubber kaidi, nini dud manai, future o nini kaham wngnai. Hwnkhe khe oro charani bagwi, polybag charani bagwi kunu wana nangya, hajar hajar lakh lakh tongo, yang ungkologo bo tongo, yango phunugra de, nandi, yang test phade, yang bo hain chara kwbangma ekdom lili, yang phunuk di, pura, hai khe phunuk di, ekdom lili, nwng first step do nanai, second do nanai, third do nanai, fourth do nanai, je nini choice mote nwng rubber nai manai, aska hajar hajar o jaga lakh lakh chara kwbangma. Hwnkhe rubber ni bagwi kono tension tang di, norokni jesa hakchal Tripura hasteni joto jaga phano o rubber tongmano norok phone number o order rikha hwnkha o rubber chara norokni nogon sogwinai, je jagao norokni bagan, je jaga norok rubber kainai, o jagao no gari je thangwi mansa norokno o rubber tonwijaknai, o kokduk number je screen o rijak o jaga kwrwngdi. Hwnkhe o rubber ni phangsa ni dam bwswk tamo wngnai joto kokduk ni bwkhaktwino kwrwngjaknai norokno srai srai khe sajaknai. Screen number o je rijak aro norok kwrwngdi, norok rubber kaham bwtwi rinai jat kaham nanani hwnkhe. Hwnkhe sudu obo polybag simi ya norok nai mano stamp, stamp bo nai mano, stamp tabo belai dam kom khai rwi tongo. Hwnkhe buini slai teibo dam kom khai rinai stamp rokni bagwi bo haino norok jogajog khai di. Hwnkhe tinini bagwi aswkno jotono hambai, jotono khulumkha. Je rubber nana muchungnai rok naidi ekdom chara kaham kaham. Obo bwswk rubber kaham hybrid, bwlai sina hini kotor kotor kuar kuar. Amoswk o hybrid hwnkha hwnkhe bisi bwtwi rwo. Hybrid bai ako bai joto dalojak manai kaham. Kintu dam hwnkha joto ek no manai. Hwnkhe bwswk lab naidi. Phat phat contact khaidi. Oi to boni slai se laijak. Chara bwswk kotor kolok nanai norok order rikhe se wngkha nandi. Bini slai ekdom kusu.